Naaiv hitv muonc muoz-doic juangc dangv mangc leiz zingh. Taux gu'nyienc jangx muoz-doic, nqaang 10 hnyangx ei gan zingx fouv nyei ndeic aanx 1956, nzuonx njaaux doqc buoz-dauh bun mienh zoux gong nungc tun, bouc dauh 1010, 1020. Diuc gong njaaux buoz-dauh yiem nungc tun yiem nyuoz Yên Bái saengv horngc mbiec duqv bouc faaux, gapv buonc zoux tiuv siang gorqv diuc gong zoux, goiv tiuv gaengh zuangx hnyangx tun, faan hnyangx zoux gong, douc qangx mbienc lorz gong zoux, goux ganh maaih gong zoux, bouc hnangv nyuonh siouv bun mienh zoux gong. Gapv buonc jienv sic yiem diuc sic jaiv ngorc njiec jomc jauh teix liepc nungc tun siang. Hưng Thịnh siex Trần Yên Quyền ei norm lớp njaaux buoz-dauh yungz dauh seng, laaix mbe trung tâm lớp njaaux buoz-dauh nyuoz Quyền tổ chức. Maaih duqv hnyouv dauh gorx haac mbe siev jienv koi jaaix yungz dungz jauh mbe zungx feix baeqv zungh gamh zaaiv bieqc gomh. Zong baengh yietc norm hnyangx yiem norm jangx-jaaix dorh nzuonx nyuonh siouv bun jaa-dingh guix ndaangc i cuotv nyaanh dorh mbuox duqv gong zoux bun buo taux biei laanh mienh. Tôi được huyện cho đi học cái lớp tập nghề. Duqv Quyền bun mingh hoqc lớp njaaux buoz-dauh yiem nyuoz yungz dauh seng zoux gaengh zuangx yangh nyanc biouv naaic koi jaaix taux horpc. Yiem hitv mbaeqv ei gan hoz jiex dungh haaix mbaeqv maaih muv mingh bun naaic mbaeqv yie haiz gan duqv zuqc gorqv diuc leiz zingh Ging Sou Quyền. Taux ih zanc yie mbuo nyei jaa-dingh hnyangx tun orn dingc. Gangh hingv tổ chức norm lớp njaaux buoz-dauh baac, gorqv laanh mienh học viên duqv zipv siou nzuonx liuz diuc gong zoux gaengh zuangx yungz dauh seng mingh nzuonx mouc nongc gong ka'lengc faan hnyangx mbuo duqv longx gorqv norm lớp. Yiem ziangh hoc taux yie mbuo daaih mbaeqv aengx zipv puix horpc mingh goux trung tâm lớp njaaux buoz-dauh yiem nyuoz naaic daaih aengx zipv koi gorqv norm lớp njaaux buoz-dauh bun nungh mienh mingh nzuonx goux deix nungh mienh maaih tim duqv hnyouv dauh faan hnyangx hnyangx tun gapv jienv njiec tengx bun Phú Thịnh siex teix liepc nungc tun siang. Naaiv nzipv jienv yie geu gorqv diuc gong qiemx taux mingh bieqc diuc sic daaih puix horpc yiem nyuoz gorqv domh zuangx douc mbuox duqv gong zoux bun mienh zoux gong nungc tun nyuoz Trần Yên Quyền mbaeqv haac gitv biouv nyuoz 10 hnyangx trung tâm njaaux dauh louc njaaux yiem nyuoz Quyền haac mbaeqv koi duqv yiem guix ndaangc 105 lớp njaaux buoz-dauh bun juqv cin mienh zoux gong nungc tun jomc mingh goux gorqv diuc gong hnangv mbaeqv yungz dauh seng zuangx gaengh zuangx zeix gaengh fei jomc mingh goux jienv mbaeqv faan hnyangx zoux jaaix jomc goux zoux lai baengh orn. Yiem gorqv norm siex Hồng Ca, Hưng Thịnh, Lương Thịnh, Việt Hồng, Kiên Thành. Taux yie ih zanc deix mienh zoux gong nungc tun nyuoz Quyền haac mbuo guix ndaangc 55 buonc baeqv. Seix zaangc mienh maanh yiem nyuoz naaic mbaeqv duqv bouc faaux gapv jienv mingh bieqc njiec jomc bun deix. Công tác đào tạo nghề đã đóng góp rất tích cực. Diuc sic njaaux buoz-dauh haac gapv jienv mingh bieqc yietv nyuonh siouv bun deix mienh maanh gapv bieqc teix liepc nungc tun siang. Ziex norm hnyangx taux yie mbuo daaih mbaeqv aengx taux taux diuc gong teix liepc leiz zingh douc mbuox duqv gong zoux borqv linh bun yiem nyuoz deix nzuonx diuc gong njaaux dauh. Lớp njaaux buoz-dauh yungz dauh seng mbiauz wuom-gaam laaix mbaeqv trung tâm louc njaaux buoz-dauh yiem nyuoz Văn Yên Quyền tổ chức bieqc mbaeqv iu mbuox duqv guix ndaangc 300 mienh, 30 mienh học viên jomc deix muoz-doic fingx zoux hov jomc. Nyuoz ziangh hoc yietc hlaax mienh maanh guiex gorqv laanh mienh njaaux sou fin-saeng yiem nyuoz naaic trung tâm louc njaaux buoz-dauh haac mbaeqv maaih geu yie koi diuc bungx hmz nanv buoz nuqv gong. Juangc geu mbaeqv ei gan jienv yie geu gorqv diuc gong njaaux taux haaix hoqc taux wuov bun mienh zoux gong nungc tun. Guiev naaic daaih mbaeqv mienh hoqc sou daaih hiuv duqv wuonv gorqv juqc juangc jaauv kuaaiv horqc mun yungz mbiauz wuom-gaam gapv buonc mingh bieqc tim mienh siou jaa-dingh. Được tham gia cái lớp học nghề. Duqv ei gan lớp njaaux dauh yiem nyuoz naaiv mbaeqv yie mbuo haiz maaih hmuv yiem ndaangc naaic njaaux butv baengc yie mbuo dongh maiv hiuv zoux haaix nyungc. Da'nqaang hinv duqv hoqc mingh guiex hiuv duqv wuonv diuh gong mbungh dangv baengc bun mbiauz jaa mbaeqv zorc baengc, yie mbuo haiz mbaeqv gengh nquin haic. Ziux ndaangc biauv guoqv nyei jongc jauv zingx sou đề án yietc nduoh biaa juqv bun hungh mienh yietv mbaeqv deic, yie mbuo naaiv mbaeqv gengh haiz maaih hmuv weic mbaeqv buonc hnamv yiem mienh maanh yiem naaic gengh qiemx taux hnyouv dauh ziouc longc mingh bieqc bun zoux nungh gong, yungz dauh saeng suiv nyouh, faan hnyangx hnyangx tun, dorh diuh gong zoux nyanc benx ziangh duqv horngh huox. Nqaang 10 norm hnyangx ei đề án yietc nduoh biaa juqv zingx fou njaaux buoz-dauh bun mienh zoux gong nungh tun, Văn Yên Quyền haaix koi duqv 195 norm lớp guiev ndaangc 65 mienh nungh tun ganh hoqc duqv 130 norm lớp zoux nungh gong, 65 norm lớp mouc nungh gong geux deix nyaanh cingx juqv cuotv nyaanh. Taux yie ih zanc deix mienh zoux gong naaic guiex njaaux dauh duqv 45 buonc baeqv, deix mienh zoux gong douc nqaang gong zoux duqv hoqc 90 buonc baeqv. Guiex yie diuc gong njaaux dauh dorh nzuonx maaih duqv gitv biouv hnyouv dauh mienh maanh zoux cuotv horngc huox yiem hnyuoz daaih mingh giux naaic mbaeqv ei gan mienh kuangx gorqv diuh gong horngc huox faix muonh. Guiex naaic mbaeqv hnamv mienh zoux gong nongc thun benx ziangx duqv gorqv doanh nghiệp maaih duqv hnyouv dauh douc mbuox duqv nyuonh siou zoux gong. Nqaang 10 norm hnyangx keix koi ei đề án douc mbuox duqv gong zoux nongc thun Yên Bái saengv haah tengx ndiev mbuox duqv hnamv diuc mou mingh nzuonx yie geux gorqv diuc sic dauh njaaux douc gong zoux gan gorqv diuc zoux laaix baengh orn juangc geux wetv zuangx jaa wetv zeix benx hauv batv ndoqc mbiaec yungz gaengh fei, zoux zeix gaengh fei, zeix benx gemh zuangx ndiangx youh njaaux domh zuangx homestay. Guiex naaic haih gapv jienv mingh bieqc gorqv zunh saeng-eix kuaaiv horqc bun mienh maanh bouc hlaang duqv gorqv diuc sic daaih jaax zinh njiec jomc dorh nzuonx duqv yie geux gorqv diuc sic bouc hlaang nyuonh mienh zoux gong. Yiem ziangh hoc 2010, 2020, ziangh norm saengv haih njaaux douc bun guiex ndaangc 138,000 mienh zoux gong nongc thun. Kungx diuc zingh singx sou borng tengx bun njaaux dauh gong zoux nongc thun gan yie diuc đề án yietc nduoc biaa juqv. Ziangh norm saengv haih koi duqv guiex ndaangc 2000 norm lớp geux deix mienh zoux gong nongc thun duqv hoqc bung gong zoux guiex ndaangc 60,000 mienh. Deix mienh zoux gong nongc thun duqv borng tengx mingh bieqc geux hitv njaaux gong zoux nzuonx nongc gong mbaeqv 40,000 mienh. Mouc nongc gong mbaeqv 20,000 mienh. Faatv geux 48,000 mienh duqv hoqc borng tengx mingh nzuonx gorqv diuc saeng-eix zoux nyaanh. Deix mienh zoux gong maaih gong zoux nqaang hoc mbaeqv mbuoqc 87 buonc mbaeqv. Haih mbaeqv maaih 35 luonh mienh gorqv doanh nghiệp gorqv norm dorngx deic dienh longc 31 mienh zoux gong duqv koi doanh nghiệp. Đơn vị mingh geux naaic mbaeqv maaih cuotv horngc maaih horngc huox 44,500 laanh mienh mbaeqv douc mbuox duqv gong zoux bun guiex ndaangc 1000 luonh mienh liepc ziangh mbuox duqv eiv doqc horpc horpc juangc siex doanh nghiệp. Geux faanv 2000 mienh mbaeqv lorz zuqc gorqv huov mienh jomc nqaang yietc norm hnyangx duqv hoqc buoz dauh guiex ndaangc 3600 luonh mienh gorqv huov mienh jomc maaih nyuonh siou nqaang yietc norm hnyangx hoqc buoz dauh. Liuz aengx zipv ei đề án ziangh hoc taux ngành lao động thương binh jauv ziouc dingc yiem hnyuoz saengv daaih aengx zipv jienv yie geux gorqv diuc sic bun mienh zoux gong gorqv diuc saeng-eix yiem hnyuoz naaic mbaeqv bun guiex ndaangc 75,000 mienh zoux gong nongc thun. Guiex yiem naaic mbaeqv 30,000 mienh zoux gong haih duqv borng tengx mingh douc gong zoux ziangx gorqv diuc leiz zingh singx sou đề án baengh bun yietc norm hnyangx borng tengx njaaux douc gong zoux bun guiex ndaangc 6,000 mienh gan hnyouv dauh sou gomv mbaeqv njaaux ga'ndiev buo hlaax buonc camv daaih ndouv mbaeqv guiex ndaangc 85 buonc baeqv mienh zoux gong nongc thun hitv hoqc buoz dauh maaih gong zoux siang. Zunh mingh bun ủy ban mienh maanh saengv dongh hnangv mbaeqv yiem gorngv cấp gorngv ngành yietv mbaeqv mingh geux yiem huyện thị xã domh poux xie phường juangc mingh geux jienv mingh zaah mangc qiemx zuqc njaaux dauh gong zoux mienh zoux gong zuqc gan gorqv diuc juangc jauv nyuoz deic liuz mbaeqv ei gan duqv longx geux gorqv diuc sic mienh nqaang njaaux doqc gong zoux maaih gong zoux orn dengh douc mbuox cuotv geux gorqv diuc gong zoux bouc hlaang nyuonh siou bun Yên Bái saengv. Aengx zipv mbaeqv juangc mingh njiec gorqv diuc bangc mbienc dongh hnangv mbaeqv mienh fin-saeng geux horqc dorngh njaaux buoz dauh dengv henv bieqc yie diuc gong zunh bun zuangx mienh ei gan hoqc buoz dauh ziouc dingc huaax gorqv diuc gong njaaux puix horpc mingh geux jienv gorqv doanh nghiệp dienh longc mienh zoux gong guiex hoqc gong zoux. Ziangh hoc taux leiz zingh njaaux dauh gong zoux bun mienh zoux gong nongc thun daaih aengx zipv mbaeqv koi mingh guoqv duqv borqv nzipc jienv yie diuc juangc jauv faanv hnyangx hnyangx thun ziouc dingc hnyuoz saengv gapv buonc tui jienv yie geux gorqv diuc jauv-louc tengx liepc nongc thun siang bun hnyuoz deic Yên Bái saengv.